Laengz zingh Ziouv duqv diev kouv weic ninh oc. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc, Philippians chapter 1 verse 29. Be thankful for suffering, suffering for Jesus. Laengz zingh Ziouv duqv diev kouv weic ninh. Naaiv yietc nyungc benx mbuo nyei hoc-dauh. Philippians, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc. Philippians chapter 1 verse 29. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc. Philippians chapter 1 verse 29. For to you it has been granted for Christ's sake, not only to believe in him, but also to suffer for his sake. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang mienh oc, dongh zuqc diev kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox wuov deix mienh oc, ninh gorngv Tin-Hungh mv daan jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv, Tin-Hungh oix zoux taux ziangx oc. Ninh gorngv weic naaiv zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc ninh zoux jienv gong yiem mbuo nyei maengc nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, daaih mbuo sienx liuz duqv longx, mbuo kungx oix hnangv naaiv zeiz lorqc. Sienx liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn, mbuo sienx liuz Tin-Hungh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, nqa'haav hingv mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem tin-dorngh. Mv baac mbuo buatc oc, yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc nyei weic Tin-Hungh mbuo zuqc siouc kouv nyei. Yiem ziex norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev oc, mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc wuonx jienv loh. Sienx Tin-Hungh mienh ndortv nyungc-nyungc, ninh mbuo ndeic, ninh mbuo ndau, ninh mbuo biauv nyungc-nyungc nzengc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo nyei deic-bung ih zanc oc, mbuo buatc mv gaengh taux naaic, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo yaac zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh nyei. Bide oc, fih hnangv nyei longc Yesu nyei siouc kouv, ninh gorngv diev kouv weic mbuo zuiz-mienh zoux nyungc zeiv mbuox taux mbuo. Yiem 1 Bide Sou 2 zaang 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv, bun mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Ninh gorngv, Yesu Giduc weic mbuo siouc kouv oc, zuqc daic. Mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo yaac zuqc zuotc jienv ninh zoux, zuotc jienv ninh yangh hnangv nor, zuqc zuotc jienv ninh zuqc siouc kouv. Mbuo gorngv taux oc, fai gorngv taux hoqc taux oc, zuqc siouc kouv weic Yesu naaic, naaiv mv zeiz gorngv siouc kouv weic ganh zoux hoic ganh nyei. Mv zeiz gorngv siouc kouv weic zuiz oc. Hnangv 1 Bide Sou 3 zaang 17 yiemc ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo siouc kouv oc, se benx fuqv bun taux mbuo. Naaic hnangv nor nyei, weic zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc naaic mbuo duqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Naaic hnangv nor nyei, weic zuqc haaix nyungc maaih ziex dauh yiem dinh norm deic-bung naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc wuonx jienv loh, buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem wuov loh. Weic zuqc dongh ninh mbuo buangh zuqc siouc kouv ziangh hoc naaic ninh mbuo duqv Tin-Hungh orn ninh mbuo hnyouv. 2 Ko^lin^to Sou 1 zaang 5 yiemc gorngv, mbuo hnangv haaix nor caux Giduc maaih buonc siouc kouv camv, mbuo yaac hnangv wuov nor caux Giduc oc duqv Tin-Hungh orn hnyouv camv. Mbuo longx nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc nyei oc, zoqc nyei mbuo gengh bangc kaux Tin-Hungh. Dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, yiem jienv kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv mbuo oix yiem kouv naanc, mv baac yiem kouv naanc ziangh hoc naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv Tin-Hungh orn, duqv Tin-Hungh tengx. Siouc kouv nyei ziangh hoc naaic, mv daan gorngv duqv benx Tin-Hungh nyei fuqv hnangv oc. Siouc kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih a'hneiv nyei, orn-lorqc nyei, maaih buonc caux Ziouv diev kouv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, 1 Bide Sou 4 zaang 12 taux 13 gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc. Weic Yesu siouc kouv oc, duqv yietc liuz mv haih zitc nyei zingh nyeic. Fih hnangv nyei oc, mbuo siouc kouv yaac duqv yietc liuz mv haih zitc nyei zingh nyeic. Matv^tai Sou 5 zaang 10 yiemc gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 17 yiemc gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dongh mbuo oix duqv nyei njang-laangc oc. Maiv lamh beiv taux oc, dongh wuov deix yiem tin-dorngh nyei njang-laangc dongh mbuo oix duqv nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, se gorngv mbuo haih mangc duqv taux hoz nqaang nyei jauv oc, gengh maiv lamh beiv dorngx. 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 12 gorngv, se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Yiem mbuo maengc naaiv mbuo mangc taux naaiv, se gorngv mbuo mangc taux buatc nqaengc gorx nyei fangx nor, mbuo mangc I^saa^laa^en Mienh oc. I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc. Yiem wuov ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo diev mv duqv, ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo piatv oc. Weic naaic ninh mbuo cai Tin-Hungh, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh, cuotv nyei mienh oc, zuqc daic nzengc yiem wuov deic-bung-huaang. Horpc zuqc naaic mingh yaac hlaax nyieqc dorngx taux aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc, ninh mbuo mingh zaah deic-bung 40 hnoi, ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo cai Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mingh zuqc duqv mi'aqv, ninh mbuo mv muangx oc, 40 hnyangx ninh mbuo deic-bung-huaang zuqc daic nzengc. Zengc lunx baan duqv bieqc hnangv. Liuz yiem naaiv Siang-Ging-Sou ninh gorngv dongh deix naaic donv taux mbuo ih gitv lungh ndiev oc, heuc mbuo oix zuqc sienx taux daauh, sienx taux wuonv oc, fai gorngv sienx duqv wuonv. Heuc mbuo oc oix zuqc diev dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux diev naaic hnangv yie gorngv taux nor, Tin-Hungh bun Yesu oc zuqc siouc kouv weic njoux lungh ndiev mienh. Mbuo buatc taux Hipv^lu Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zeix daaih weic ninh ganh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv weic bun ninh duqv dunh yunh nzoih, se zoux duqv horpc nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic dorh mienh camv daaih zipv ninh nyei njang-laangc, weic zuqc Yesu zoux bieiv dorh mbuo duqv njoux. Yesu zuqc kouv oc weic bun mbuo duqv longx. Yesu zuqc daic oc bun mbuo duqv ziangh. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo siouc kouv naaic se sinx mbuo nyei sienx fim oc. Hnangv nor nyei, se gorngv haaix nyungc duqv longx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zuqc sinx mbuo sienx fim lorqc. Haaix nyungc duqv longx coc naaic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh gauh zoqc, mbuo lorz Tin-Hungh gauh zoqc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo se daaih bangc kaux Tin-Hungh, mbuo sinx mbuo nyei sienx fim. 1 Bide Sou 1 zaang 6 yiemc taux 7 gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mienv cuotv daaih hoic mbuo oc. Maaih deix mienh zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv coc, ninh gorngv, Mienv daaih hoic, mienv daaih hoic. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, mienv zungv hoic mbuo oc. Mbuo zaangc mienv naaic, mienv hoic mbuo. Zien-zien naaic, mienv zungv horpc zuqc hoic mbuo oc. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo se zuqc ziex nyungc hoic, zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Naaiv oc bun mbuo, ninh gorngv jiem oc, ninh gorngv hnangv, ninh gorngv naaiv mv deix sic naaiv oc bun gorngv hnangv zien jiem, zien jiem zuqc jaaix nyei jiem zuqc zuqc sinx oc, sinx liuz bun ninh mv haih zitc oc. Naaiv hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. 1 Bide Sou 1 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc. Mbuo buatc zien jiem zuqc buov, yie mv zeiz buov jiex nyaanh nyei mienh, mv baac yie buatc, mbuo buatc ninh mbuo ziux daaih wuov, buov oc, longc douz hiaangx gorx yiem ga'ndiev longc dienx buov oc, buov daaih liuz mv zeiz zien, daaih ga'naaiv yiem gu'nguaaic mbiongx mbiongx yiem gu'nguaaic. Mbuo nyei sienx fim hnangv nor nyei, mbuo mv buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc oc. Kouv naanc naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Mv daan hnangv, siouc kouv weic Tin-Hungh naaic benx mbuo hlo haic fai bun mbuo gauh haih hlo fai gorngv benx haih hlo nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo daaih nyanv jienv haih hlo oc. Yaagorpc Sou 1 zaang 2 yiemc taux 4 gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Hnangv haaix nor buangh zuqc kouv naanc hnangv funx benx njien-youh sic? Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh zorqv mbuo buangh zuqc kouv naanc mbuo haih funx benx njien-youh sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Mbuo buatc oc, m'daaih hnangv mbuo nyei maengc nor nyei, mbuo buatc hnangv zien jiem nor, maaih deix jaav nyei bieqc nyei, mv gunv gorngv jiem ninh gorngv maaih 99.9% zien oc, mv baac ninh corc zuqc buov. Mbuo sinx oc, mbuo nyei maengc nor maaih ziex nyungc zuqc sinx, se daaih bun mbuo haih zuangv Tin-Hungh gauh camv deix. Kouv naanc naaic yietc nyungc bun mbuo sinx mbuo nyei sienx fim oc yiem Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv horpc zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor diev dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Mbuo zoux longx hnangv oc, mbuo kungx zoux longx hnangv nor, mbuo mv haih jangv horpc zuqc buangh zuqc haaix nyungc sic nor niaa. Mbuo mv zoux waaic, mv zoux haaix nyungc hnangv nor, mbuo zoux longx nyei sic hnangv, mbuo yaac kungx, mbuo mv zoux haaix nyungc oc, yaac bun zuqc mienh zoux hoic mbuo, zoux doqc mbuo, gorngv doqc mbuo, zoux ziex nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc hnangv nor? Mbuo zuqc diev kouv, siouc kouv oc, weic bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih hoic mbuo ganh oc. Haaix zanc haic mbuo haiz baeqv gorngv taux nor wuov, ninh cie dingh jienv wuov, ziex norm cie jienv wuov. Mv baac zorqv mbuo mangc taux nor, mbuo zieqv duqv gorngv maaih deix mienh hnamv gorngv ninh mbuo cie oc, cie zungv gauh jaaix deix nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei. Mv baac zorqv mbuo buatc taux hnangv nor cuotv daaih yiem mbuo maengc nor, mbuo hiuv duqv gorngv cie naaic benx hieqv hnangv. Bun mbuo naaic hiuv duqv gorngv naaic jiex jienv mingh nyei, bun mbuo haih mangc taux haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc gengh jienv yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc gengh mv haih jiex yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie maaiz duqv da'yietv jiex norm cie oc, bieqc zungv nzauh jienv la'fapv oc, yie ga'ndiev ziouc zuqc hatv deix la'fapv bieqc mingh. Naaic mbuo caaiv yie dorngx hnangv, daaih gorngv janx maaih ga'naaiv dimc jienv caaiv, mbuo aengx zorqv ga'naaiv dimc jienv gu'nguaaic. Janx gorngv heuc mv duqv dimc, dimc jienv naaiv dangh mbuo caaiv mbekc nor mv haih jienv nor haih mingh haih dangv zuqc mbuo, mbuo zungv gunv mbuo goux duqv longx gorx. Mv baac ziangh hoc jiex jienv mingh, cie loz jienv mingh, mbuo buatc ganh nyungc oc. Ih zanc maaih fu'jueiv daaih oc, liuz nyanc deix ga'naaiv ndortv deix se-binc oc. Weic zuqc fu'jueiv gauh jienv deix cie nyei, zinh ndaangc nor, o, haaix jangx gaengh maaih fu'jueiv da'yietv jiex nzunc nor, nyorx, ninh mbuo hopv nyorx ndortv yietc diemv, mbuo zungv zuqc mingh sortv dangh, weic zuqc mbuo nyei cie don naaic ndongc wuov jaaix. Mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv waac, hiuv duqv waac nor, ninh gorngv, nyei die naaic, nyei don zungv gauh jaaix deix youh. Yie sortv norm diemv nyorx ndortv wuov zanc, mbuo buatc ninh mbuo hopv nyorx kung ga'ndiev haih wuov oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv deix sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaiv, sinx mbuo nyei sienx fim njaaux taux mbuo gorngv haaix nyungc jienv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, maaih ziangh hoc oc, maaih ziangh hoc mbuo weic zoux horpc nyei sic zuqc diev, maaih ziangh hoc naaic mbuo weic sienx Tin-Hungh mienh zuqc diev kouv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mv deix diev kouv naaiv longx nyei bun mbuo, weic zuqc bun mbuo nyei haih sinx mbuo nyei sienx fim, daaih bun mbuo haih zoux horpc, bun mbuo Tin-Hungh a'hneiv, bun mbuo examine mbuo nyei maengc. Se gorngv nzunc baav mbuo mv maaih maengc oc, mbuo nyei mv maaih baengc yiem mbuo nyei maengc oc, nor mbuo laaic duqv mbuo haih ziangh duqv ziex nyungc, mbuo laaic duqv ziex nyungc jienv. Mv baac zorqv mbuo yiem maaih haaix nyungc sic yiem mbuo maengc nor, mbuo hnamv gaax haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo haih mbaih duqv horpc yiem mbuo nyei maengc aqv. Naaic hnangv nor nyei, nzunc baav naaic Tin-Hungh bun mv deix kouv naanc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Baulo ninh gorngv ninh maaih ceix baav jienv ninh, ninh daux gaux tov Tin-Hungh buo nzunc. Mbuo jangx jienv oc, Baulo naaic ninh lui oc, lui ndaauv, mienh dorh mingh guoqv zuqc oc, mienv biaux baengc longx nzengc. Mv baac ninh ganh maaih jienv baengc oc, ninh tov Tin-Hungh buo nzunc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic Baulo ninh gorngv, Yie hiuv duqv gorngv se gorngv yie mv maaih mv deix ceix baav jienv yie nor, yie haih ceng-hlo. Mv baac weic zuqc mv deix ceix baav jienv yie, bun yie haih bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv nor, haaix nyungc oix zuqc ceng taux Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei maengc naaiv nyungc-nyungc mv maaih za'bouc oc, nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo buangh zuqc weic Tin-Hungh siouc kouv naaic, weic bun mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, liuz mbuo hoqc taux buo nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc mbuo zuqc laengz zingh. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo gorngv laengz zingh taux ziex nyungc nyei, mv baac mv maaih dauh gorngv taux laengz zingh siouc kouv nyei jauv. Mv baac yie gorngv taux mbuox mbuo, da'yietv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv weic zoux horpc ei Ziouv nyei jauv zuqc diev kouv. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mv deix naaiv mbuo duqv buangh zuqc kouv naanc oc. Weic haaix nyungc oc? Mienh zoux hoic zoux doqc sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo zuqc diev kouv. Mv gunv gorngv ninh mbuo kungx zoux longx nyei jauv, yiem mbuo deic-bung naaiv nangc hnangv nor, yiem dieh norm deic-bung buangv nzengc. Yiem dongh dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo zoux longx geh ei Tin-Hungh, kungx sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc zoux haaix nyungc hnangv nor. Yiem Yo^han Sou dau jienv oc, mbuox mbuo, yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc mingh taux 21 yiemc, Yesu gorngv, Mienh nzorng mbuo weic zuqc ninh nzorng Ziouv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh mbuo nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv oc caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Mv yiem Ging-Sou naaiv hungh hec gauh gorngv oc, zoux haaix nyungc mienh nzorng mbuo, se gorngv mbuo zoux horpc nyei jauv, zoux haaix nyungc mienh ziouc nzorng oc. Ninh gorngv hungh hec nyei oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux oc, weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh gorngv taux ninh mbuo nyei zuiz oc, ninh mbuo nzorng Tin-Hungh, ninh mbuo se nzorng meih. Mv baac se gorngv mienh mv nzorng meih nor, ninh mbuo zoux waaic, ninh mbuo zoux orv maah, ninh mbuo mv nzorng meih nor, weic zuqc meih caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei. Weic zuqc meih caux ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo oc, weic zuqc mbuo guei baamh gen. Maaih deix mienh gorngv, Yie naaic caux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac nduov horpc. Mbuo naaic muoz-doic mbuo zuqc horpc nyei oc. Nyungc-nyungc horpc nyei jauv mbuo zuqc horpc nyei. Mv baac yiem dorngc zuqc dongh Tin-Hungh gorngv nyei jauv naaic mv haih horpc oc. Naaiv jienv nyei, se gorngv Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz i dauh mienh haih juangc jienv jauv yangh, cuotv liuz ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo haih maaih jiu tong hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, weic haaix nyungc mienh zoux doqc, zoux hoic, zoux ziex nyungc hoic mbuo, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac nzorng mbuo fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux daaih ei jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo mv nzorng, ninh mbuo hnamv gorngv weic zuqc mbuo caux ninh mbuo fih hnangv. Weic naaiv mbuo buatc maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zoux daaih da'hnangv sienx Tin-Hungh mienh oc, mv sienx Tin-Hungh mienh da'hei daic ninh mbuo oc, caux ninh mbuo daaih fih hnangv, daaih zoux doic daaih fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo gengh ei Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux doqc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh fai ninh mbuo mv oix ei Tin-Hungh mienh, mbuo nyei doic zoqc jienv njiec. Weic zuqc mbuo ei Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo ndortv deix doic, mv baac mbuo duqv dongh zien doic, dongh Yesu Giduc zoux mbuo kuv doic. Yesu Giduc ninh gorngv, Mv gunv diex maac leih meih mbuo oc, mv baac yie maiv leih mbuo. Mv nyungc kuv doic naaiv benx Yesu oc, bun taux mbuo. Baulo ninh gorngv, Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc taux 14 yiemc oc. Gan longx Tin-Hungh mienh zuqc Tin-Hungh zuqc mienh zoux doqc oc. Se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx Tin-Hungh, oix zuqc mbungh jienv weic zuqc oix zuqc mbenc jienv, oix zuqc diev kouv weic Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc mbuo deic-bung oc, haaix nyungc baac zoux haaix nyungc duqv nzengc oc, zoux gan longx Tin-Hungh mv duqv hnangv. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mangc ninh mbuo lingc, mangc ninh mbuo leiz, mangc ninh mbuo zoux naaic hnangv nor. Naaiv yietc nyungc jienv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh mv gorngv oc, ninh mv gorngv mbuox mbuo gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc siouc kouv. Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc, mv baac ninh laengz jienv gorngv se gorngv mbuo buangh zuqc siouc kouv ninh dorh jienv meih mbuo. Naaiv naaic mbuo nyei Tin-Hungh naaic laengz jienv hnangv nor. Tin-Hungh mv laengz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor mbuo mv zuqc siouc kouv weic ninh loh. Mv maaih dorngx Ging-Sou hnangv nor, sienx liuz Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc zeiz nyei oc, sienx liuz Tin-Hungh duqv njien-youh, duqv maaih baengh orn caux Zaangc Diex. Mv baac Tin-Hungh mv laengz jienv gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc siouc kouv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, ninh laengz jienv gorngv zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Maaih dauh mienh ninh mbeix mbeix ninh gorngv, yie mbeix buatc oc, Tin-Hungh caux yie yangh jauv, yie wuov koiv, yie wuov sai-ziou, buatc maaih jienv i dauh mienh nyei zaux-mienv fai zaux-mbiec caaiv jienv mingh. Mv baac haaix zanc dongh yie buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buatc maaih nduqc dauh zaux-mienv hnangv, ninh ziouc daix div zoux haaix nyungc ga'naaiv, yie buangh zuqc kouv naanc buatc Tin-Hungh haaix jangx leih go yie. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv nyei, dongh meih buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, mv zeiz naaic meih buatc yietc dauh mienh nyei zaux-mbiec fai zaux-mienv naaic mv zeiz meih nyei. Naaic mv nyei oc, yie horpc jienv meih. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh ninh mv laengz jienv gorngv mbuo, mbuo mv zuqc buangh zuqc kouv naanc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh goux jienv mbuo, ninh dorh jienv mbuo, ninh bouh jienv mbuo, buatc ninh nyei zaux-mienv yiem naaic. Se gorngv mbuo diev kouv weic ninh naaic hnangv nor oc. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc nyei naaiv Ging-Sou oc, mbuo buatc yietc dauh mienh oc, mbuo buatc i muoz hnangv. I muoz hnangv, maaih dauh zoux longx, maaih dauh zoux waaic. Zoux waaic dauh oix hoic zoux longx dauh. Mbuo buatc Ging-Sou buangv nzengc hnangv nor. Mv baac dauh doix mienh oc, dauh da'yietv jiex dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen oc, yungz daaih wuov, dauh dauh mienh heuc Kaa^in wuov. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa maaih dauh dauh dorn heuc Kaa^in. Kaa^in oc, ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh zoux hoic ninh ganh nyei youz oc. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh zoux waaic, ninh youz ninh nyei youz zoux longx nyei sic. Tin-Hungh gorngv haaix dauh oix zaangc Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor zaangc. Dorh saeng-kuv mingh ziec. Ninh gorngv, yie zoux ndeic mienh dorh ga'naaiv mingh ziec, Tin-Hungh oix, oix baac mv oix sueih binc aqv. Ninh mv gunv taux Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh mv zipv ninh ziec ga'naaiv. Liuz Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei youz. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh hnangv nor, ninh nzorng gau ninh youz zoux longx nyei sic oc. Ninh youz ninh youz, ninh nzorng ninh youz zoux longx sic. Ninh nduov ninh youz mingh wuov ndeic oc, daix ninh nyei youz. Naaiv mbuo i muoz oc, da'yietv jiex deix mienh, da'yietv jiex dauh mienh oc, ninh hnangv nor zoux. Mbuo buatc cing gorngv weic mienh zoux doqc, zoux longx nyei mienh. Naaiv naaic dongh naaiv da'yietv jiex dauh mienh hnangv. Mbuo buatc cing yaac Tin Deic Douh 4 zaang 2 yiemc taux 7 yiemc oc. Yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc gorngv taux dongh deix i muoz zoux sic gorngv, Kaa^in se hiang orqv wuov dauh nyei mienh, yaac daix ninh nyei youz. Ninh weic haaix diuc daix ninh nyei youz? Ninh hnangv nor gorngv taux, weic zuqc ninh ganh zoux dorngc, ninh nyei youz zoux horpc. Gorx-youz aah, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Naaiv nor mbuo buatc oc, Yo^han ninh dorh mv deix i muoz nyei fangx daaih bun mbuo mangc. Ninh gorngv mv deix mienh naaiv i muoz, da'yietv jiex dauh mienh. Ninh nyei gorx zoux waaic, ninh youz zoux longx. Ninh gorx ganh nzorng ninh youz. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo zoux longx nyei oc, mienh nzorng mbuo naaic, mv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Mv deix i muoz oc, zungv hnangv nor, ninh nyei gorx zungv hnangv nor nzorng ninh ganh youz. Naaiv mbuo buatc nyei oc, muoz-doic, mbuo muoz-doic mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei oc, ei jienv Tin-Hungh waac nor, ninh mbuo mv zeiz nzorng mbuo weic zuqc mbuo mv caux ninh mbuo zaangc ninh mbuo zienh lorqc. Mv baac ninh mbuo nzorng weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic. Naaiv hnangv nor, Bide ninh gorngv taux zoux horpc nyei sic diev kouv nyei fuqv hnangv nor. Mv baac ninh gorngv, mv gunv ninh gorngv, mv baac ninh gorngv, mv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo maaih orn-lorqc, maiv dungx gamh nziex haaix dauh. 1 Bide Sou 3 zaang 14 ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Yiem mbuo maengc hnangv nor, siouc kouv jauv, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh zuqc siouc kouv naaic gauh longx jiex mbuo zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Naaiv ih hnoi yie mv gorngv taux gorngv zoux waaic sic zuqc siouc kouv jauv, mv baac yie gorngv taux gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh zuqc siouc kouv yiem mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh mv dungx hnamv maiv mengh baeqc nyei. Mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, nyungc-nyungc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei zoux nyungc zuqc siouc kouv. Mbuo mangc mv deix i muoz oc, Kaa^in caux ninh youz naaic hnangv nor, i muoz ganh gorx za'gengh oix daix ninh youz, weic zuqc maaih dauh zoux longx, maaih dauh zoux waaic sic. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, zuqc laengz zingh Ziouv, duqv maaih buonc caux Ziouv diev kouv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo diev kouv naaic, ninh mbuo gorngv, Ov, zoux haaix nyungc oc? Mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv naaic, mbuo zuqc laengz zingh. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo liuz sienx liuz mbuo gorngv, Ov, duqv njien-youh hnangv, mv baac duqv diev kouv longx haic oc. Bide ninh gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv oc, hnamv weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. 1 Bide Sou 4 zaang 1 yiemc. Ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv nyei mienh oc, zuqc siouc kouv, mv hanc taux zuiz nyei jauv, mv buatc zuiz nzueic. Mbuo muangx longx oc. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc siouc kouv nor, mbuo mv hanc taux zuiz nyei jauv, mbuo yaac mv buatc zuiz nzueic yiem mbuo nyei maengc. Camv nyei oc, mbuo buatc taux Mv zeiz gorngv mbuo zuqc siouc kouv weic mbuo ganh zoux nyei, yie mv gorngv taux naaic. Mv baac yie gorngv taux se gorngv weic mbuo gan longx Tin-Hungh zuqc siouc kouv. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc siouc kouv nyei mienh naaic, mbuo mv hanc taux zuiz jauv. Mv daan gorngv mbuo mv hanc hnangv, mbuo yaac mv buatc zuiz nzueic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc taux Tin-Hungh. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv Yesu caux kuv fienx oc, zorngv mbuo weic zuqc ninh zuqc kouv naaic. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Yiem Ging-Sou naaiv benx norm hoz dauh, yietc norm yietc yiemc duqv mouz laanh mienh zuqc horpc zuqc jangx zuqc yiem mbuo deic-bung lengc jeiv oc. Se gorngv meih mbuo laaix sienx Tin-Hungh zuqc siouc kouv, mv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 16 yiemc. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung Christian wuov joux waac oc, sienx Yesu mienh, mbuo duqv ndaam norm mengh oc. Maaih deix mienh oix duqv ziex nyungc mengh oc. Maaih deix mienh oix duqv gong-mengh. Maaih deix mienh oix duqv fu'jueiv nyei mengh. Maaih deix mienh oix duqv ninh mbuo domh mienh nyei mengh. Maaih deix mienh oix duqv ninh mbuo maaih nyei mengh oc. M'deix naaic duqv jienv bun ninh mbuo. Mv baac m'deix yietc zungv mengh meih mbuo maaih nyei nyungc naaic jiex nzengc, mbuo jiex naaic jiex mi'aqv oc. Mv baac duqv ndaam Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo mangc gaax, duqv ndaam Tin-Hungh nyei mengh gorngv benx Yesu nyei mienh, gorngv naaic sienx Yesu nyei mienh, naaic jaaix jiex nyungc-nyungc oc bun taux mbuo. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, maiv dungx nyaiv tengx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, weic gorngv yie weic Giduc zuqc wuonx jienv loh, meih yaac maiv dungx weic yie nyaiv. Daaux nzuonx oc, meih oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv weic kuv fienx maaih buonc siouc kouv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc. Mv dungx nyaiv taux kuv fienx oc, oix zuqc weic kuv fienx siouc kouv, weic kuv fienx oc maaih buonc oix zuqc diev weic naaic hnangv nor. Naaiv hnamv jienv oc, mbuo mv lauh mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc. Maaih deix mienh dorh mienh mv koi gaengh hnangv, bun ninh mbuo zuqc gorngv nyaiv mingh haaix fai oc. Yie gorngv mbuox mbuo, zorngv mbuo mingh taux haaix buonc mienh oc, mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, ninh mbuo tuiv mbuo nzueih mbuo hmien fai oc. Nor dieh nzunc mbuo gorngv, ov, hnangv heuc ganh buonc mienh mingh duqv nyei oc. Ninh mbuo mv koi gaengh bun mbuo naaic mv dungx faix hnyouv oc. Naaiv gengh mv funx nyei aqv nyei. Mv dungx nyaiv tengx Yesu zoux zorng-zengx oc, weic zuqc ninh mbuo wuonx jienv loh, ninh mbuo zungv zoux nyei. Mbuo longc dangh ziangh hoc niouv jienv cie, zuqc mv zuqc yangh jauv, niouv cie mingh taux mienh nyei gaengh ngaengv dangh mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo daaih muangx kuv fienx hnangv. Mbuo hnangv aqc mv duqv mingh, hnangv mv haih mingh, mv oix mingh, mv maaih ziangh hoc mingh. Mv maaih yaac maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv yaac oc. Yiem mbuo deic-bung hnangv yie gorngv nor, zoqc nyei oc. Mienh mv koi gaengh zipv mbuo, naaiv aqc jiex bun mbuo hnangv. Mv maaih dauh gaax gorngv mbuo, meih mbuox mienh kuv fienx oix zuqc wuonx mbuo. Ih zanc mv gaengh hnangv nor oc. Maaih ziex norm deic-bung ninh mbuo zuqc wuonx loh weic mbuox kuv fienx. Maaih ziex norm deic-bung ninh mbuo ndortv nyungc-nyungc weic mingh zunh kuv fienx. Naaiv gorngv mv daan gorngv heuc mbuo mv dungx nyaiv hnangv oc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv, a'hneiv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, a'hneiv maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv diev weic Yesu oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih buonc duqv ndaam ninh nyei mengh, maaih buonc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv benx longx jiex oc. Corc mbuo nzuonx seix oc, mv maaih haaix nyungc gorngv oc, gorngv mbuo benx kuv Tin-Hungh nyei mienh benx jaaix jiex bun mbuo. Naaiv hnangv nor nyei. Yie mbuo, mbuo mangc taux naaiv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei duqv maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv. Mv daan hnangv oc, Matv^tai ninh gorngv maaih njien-youh nyei mienh se dongh ei Ziouv zuqc diev kouv nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Matv^tai Sou 5 zaang da'10 yiemc taux 12 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc oc, maaih buonc duqv ndaam fai gorngv maaih buonc diev. Naaiv jienv nyei mbuo maaih ziex dauh mbuo oix diev weic ziex nyungc nyei oc, fai gorngv oix duqv ndaam weic ziex nyungc nyei. Mv baac naaiv ninh gorngv maaih buonc diev, maaih buonc duqv ndaam Tin-Hungh nyei mbuox. Baulo mbuox Lomaa jiu-baang, oix zuqc daux gaux weic zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, mv zeiz zioux. Naaiv zorqv liuz Tin-Hungh nyei mienh mv haih zoux oc. Mienh zoux doqc meih, meih gorngv tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo zieqv duqv nyei oc. Se gorngv haaix dauh yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zoux waaic, zoux orqv, zoux hoic meih naaic oc. M'daaih hnangv mienh nimc meih ga'naaiv oc, hnangv jangx baeqv gorngv nor, mienh nimc meih cie nor wuov. Nimc meih cie deix ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh yaac zeix ninh mbuo daaih nyei. Tin-Hungh yaac daic weic ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, liuz ninh mbuo ei jienv mienv nyei jauv zoux, zoux waaic, hoic. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, nduqc nyungc haih yienc naaic, wuonx loh yienc ninh mbuo oc. Wuonx loh cuotv daaih ninh mbuo daaih nimc nyei. Mv baac nduqc nyungc haih yienc naaic weic zuqc Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Naaiv hnangv nor, naaiv mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, daux gaux weic ninh mbuo. Mv zeiz gorngv, Ov, Ziouv aah, bun meih bun ninh mbuo duqv ziex nyungc ceix fuqv, mv zeiz lorqc. Yietc nyungc fuqv naaic bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv njoux Ziouv. Naaic benx jaaix jiex nyei fuqv bun taux ninh mbuo oc. Mv zeiz gorngv, o, mienh zoux doqc gorngv mbuo mv baac tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih naaiv maaih wuov, duqv naaiv duqv wuov, mv zeiz naaic oc. Fuqv naaic njoux en bun taux ninh mbuo oc, bun ninh mbuo hiuv duqv taux njoux en nyei jauv. Mv dungx bun mienv nyei hungh oc nduov mbuo leih Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, dongh mbuo zuqc hoic, zuqc diev, zuqc siouc kouv ziangh hoc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'3 zaang oc, da'2 yiemc taux da'3, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, mbuox taux Te^saa^lo^ni^gaa deix ninh gorngv tengx liepc wuonv ninh mbuo sienx nyei fim oc, nunz ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc maiv oix bun haaix dauh laaix zuqc mienh zoux doqc haih tuix bouc. Naaiv Baulo ninh paaiv Ti^mo^tai mingh taux Te^saa^lo^ni^gaa wuov, mbuox Ti^mo^tai orn deix mienh nyei hnyouv, orn norm jiu-baang nyei mienh, weic zuqc bun ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc. Mbuo buangh zuqc kouv naanc, diev kouv weic Tin-Hungh ziangh hoc naaic, i diuc mbuo haih ginv hnangv oc. Mbuo haih ginv sienx wuonv Tin-Hungh, jaa tipv sienx fim yiem Tin-Hungh, fai mbuo haih ginv tuix bouc, leih go Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, weic naaiv weic wuov, zoux naaiv zoux wuov, laaix naaiv laaix wuov. Gorngv taux naaiv oc, nyungc-nyungc yiem mbuo maengc mbuo buangh zuqc naaic, mbuo haih hnangv nor nyei. Mbuo haih hnangv nor, mbuo jaa sienx kaux Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, fai mbuo jaa haih leih go Tin-Hungh yiem mbuo maengc, mbuo haih hnangv nor ginv. Da'faam nyungc, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv oc, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo diev kouv se sinx mbuo nyei sienx fim. Diev kouv naaic longx nyei bun mbuo oc. Nyungc-nyungc naanc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih nyungc gouv gorngv taux oc. Hnangv yie gorngv, yie maaih naanc yiem nyei buoz oc, longx nyei bun yie weic zuqc haaix nyungc oc? Wuov zanc buangh zuqc ziex hlaax nyieqc mun mv longx lorqc, ih zanc longx nyei. Weic zuqc naaiv naaic bun mbuo buatc taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc. Nyei zingh mborqc maaih naanc oc, bun mbuo longx nyei bun mbuo, mv deix diev kouv naaiv longx nyei bun mbuo weic zuqc bun mbuo jangx taux orv mbuo zuqc faix fim nyei, oix zuqc muangx waac nyei naanc. Yietc nyungc naanc maaih nyungc njaaux taux nyei. Hnangv nor, muangx waac nyei naanc fai, gorngv-baeqc nyei naanc fai, mv gorngv zien nyei naanc yiem mbuo maengc fai, weic zuqc mbuo hnangv nor gorngv zien liuz mbuo buangh zuqc nyungc naanc yiem mbuo nyei maengc fai, nyungc-nyungc naanc yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih nyei. So siouc kouv diev kouv naaic longx nyei bun mbuo oc, maaih ziex nyungc longx nyei. Bide ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Maaih deix mienh gorngv, mv maaih dauh buangh zuqc hnangv yie nor buangh zuqc. Mv maaih nyungc siang oc. Ih zanc mbuo buangh zuqc nyei, mv deix yiem naaiv mbuo buatc nyei mienh da'baav mv buangh zuqc, yiem dinh norm guoqv mienh buangh zuqc, zinh ndaangc ziex doic mienh buangh zuqc nyei. Zinh ndaangc wuov doic dongh Baulo fiev ziangh hoc deix baav ninh mbuo zueiz jienv loh, ninh mbuo zorqv sienx Tin-Hungh mienh mingh wuov domh nziaauc nyei dorngx daaih bungx jienv sienx Yesu mienh yiem wuov mbu'ndongx oc. Liuz zorqv nda'maauh zorqv sienh daaih bungx njiec daaih bun sienh ngaatc wuov mienh, ngaatc sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mienh mangc haih nziaauc. Ninh mbuo zorqv sienx Tin-Hungh mienh ding jienv wuov ndiangx, diemv jienv douz lungh muonz zanc bun mienh mangc duqv buatc njang. Zinh ndaangc ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hungh hec oc. Mv baac ninh mbuo haih hnangv nor gorngv mbuox mbuo, daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 12 yiemc, mbuo caux Giduc juangc siouc kouv. Maaih deix mienh mbuo gorngv, o, kungx oix duqv longx. Yie gorngv mbuo, kouv naanc naaic bun mbuo haih duqv longx nyei. Bide mbuox ninh mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbenc jienv, oix zuqc mbungh jienv siouc kouv nyei ziangh hoc naaic zaih dangh nziouv zanc taux mbuo nyei maengc nyei. Liuz taux mbuo nyei maengc naaic mbuo mv dungx gorngv, o, gengh mv haih sienx. Maaih deix mienh buangh zuqc mv dien gaaih hnangv oc, mv dien ga'naaiv hnangv, ninh mbuo zungv namx hnyouv mi'aqv. Mbuo buatc ninh mbuo mv maaih nyungc sinx taux ninh mbuo nyei maengc oc. Mv dien sic hnangv zungv tuix bouc mi'aqv, namx hnyouv mi'aqv. Haaix gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv maaih deix oc, gengh zungv funx duqv gorngv taux hnangv zungv tuix bouc mi'aqv. Mv zorqv ga'naaiv kouv naanc nyei sic nyei. Maaih deix mienh zoux horpc nyei sic fai maaih deix mienh gorngv horpc nyei sic hnangv zungv tuix bouc mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv weic zuqc Tin-Hungh, weic Tin-Hungh mbuo buangh zuqc kouv naanc oc, mbuo zuqc funx gorngv naaic mbuo maaih buonc siouc kouv weic Tin-Hungh. Siouc kouv nyei mienh naaic oix zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh juangc siouc kouv, bun cing gorngv mbuo se benx ninh nyei naamh nyouz, maiv haih caux ninh maaih jiu tong. Mv dungx weic mbuo oc, mv zeiz gorngv oix mbuo zoux horpc nyei oc. Hnangv gorngv mv zoux horpc mienh hoic mbuo, mbuo daaih zuqc ndaam-dorng weic zuqc mbuo zoux. Mv baac mv dungx weic mbuo zoux horpc nyei jauv, dongh mienh zoux doqc bun mbuo nyei jauv, bun mbuo mv ei Tin-Hungh tuix bouc. Mbuo buatc nyei oc, yiem Gong-Zoh Sou, gong-zoh mienh hnangv nor zoux. Gong-Zoh Sou da'4 zaang 18 yiemc taux 20 gorngv, gunv sic mienh camv nyei hatc ninh mbuo mv duqv zunh kuv fienx. Zunh oc, wuonx loh zorqv cuotv daaih, wuonx loh bungx cuotv daaih, mborqv ninh mbuo, hatc ninh mbuo heuc mv duqv zunh kuv fienx, mv duqv zoux naaiv mv duqv zoux wuov. Mv baac gong-zoh mbuo hnangv nor dau oc. Gong-zoh gorngv, mv baac Bide caux Yo^han dau ninh mbuo, Meih mbuo hnamv mangc gaax, ei Tin-Hungh mangc, yie mbuo muangx meih mbuo gauh horpc muangx Tin-Hungh fai? Yie mbuo buatc jiex haiz jiex nyei sic, yie mbuo maiv haih guangc maiv gorngv. Naaiv hnangv nor, Se gorngv yie gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh oc, maaih deix mienh nzorng daic oc. Gorngv, kungx gorngv mienh hnangv, gorngv taux zoux zuiz jauv mienh nzorng daic oc. Corc mbuo doqc taux Ging-Sou hnangv nor, yie oix zoux bun mbuo a'hneiv fai bun Tin-Hungh a'hneiv yie? Ninh gorngv, yie mbuo hiuv duqv oc, yie mbuo buatc jiex haiz jiex nyei sic, yie mbuo hnangv nor gorngv, zuqc wuonx loh ninh mbuo zungv gorngv, bungx cuotv daaih ninh mbuo zungv gorngv. Daaux nzuonx mbuo haiz nyei mienh, mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh gorngv, gorngv dongh mbuo horpc zuqc haiz nyei, mv zeiz mbuo oix muangx nyei. Maaih camv nyei, ninh mbuo daaih buoqc zaangc naaiv, ninh mbuo oix muangx, ninh mbuo oix mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Ninh mbuo mv zeiz oix gorngv dongh oix mienh gorngv taux ninh mbuo horpc zuqc haiz, Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yiem naaiv loz-ngaengc waac mbuo doqc taux naaic, yiem yiemc norm lorngh naaic, Ging-Sou gorngv, Thus saith the Lord. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, douc waac mienh daaih hnangv nor gorngv hnangv. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh, mienh gorngv heuc mv duqv zoux, mv duqv zunh kuv fienx aqv, mv duqv gorngv taux naaic, gorngv taux mienh nzorng haic, mv duqv gorngv taux kuv fienx nyei jauv, mienh nzorng haic meih. Gong-zoh gorngv, yie mbuo fungc haiz jiex hiuv duqv nyei fungc mv gorngv taux, nzauh jienv mienh nzorng, nzauh jienv mienh naaiv hei. Maaih buonc siouc kouv mv dien hnangv, mienh nzorng mv dien yie hnangv, yie zungv maaih gorngv ndongc naaic zungv diev mv duqv aqv fai? Hnangv naaic, maaih haaix nyungc maaih buonc haih siouc kouv weic Tin-Hungh? Meih zunh ei jienv Ging-Sou, mienh nzorng deix meih hnangv, meih gorngv diev mv duqv naaic, meih hnangv haih maaih buonc siouc kouv weic Tin-Hungh? Mbuo hnamv taux naaiv oc, diev kouv fai siouc kouv naaic tengx duqv mbuo camv nyei oc. Mbuo diev duqv oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei, haih orn duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'yietv nyungc naaic, diev kouv hnangv nor tengx duqv mbuo, kouv naanc hnangv nor tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo diev duqv nor, haih orn mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih ziex nyungc, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc oc, buangh kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo diev duqv nor, mbuo haih orn duqv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, Tin-Hungh orn liuz mbuo, bun mbuo haih orn mienh. Meih mv caaiv jiex, meih hnangv hiuv duqv mienh caaiv zuqc nyei kouv naanc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih deix mienh ninh mbuo mv maaih kouv naanc jauv, ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv mienh buangh zuqc kouv naanc. Ninh mbuo mv maaih baengc nyei jauv naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv mienh buangh zuqc maaih kouv baengc nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zanc-zanc nqorngv mun, zanc-zanc sin mun. Maaih deix mienh ninh mbuo mv buangh zuqc, ninh mbuo duqv longx nyei oc, mv maaih nqorngv mun, mv maaih sin zanc-zanc mun, ninh mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh taux dongh deix mienh, weic zuqc ninh mbuo mv buangh jiex. Mv baac se gorngv mbuo duqv buangh jiex Tin-Hungh tengx mbuo nor, mienh gorngv ninh mbuo buangh zuqc naaiv nyungc sic, mbuo hiuv duqv gorngv, Orv, zeiz nyei. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv mbuo nyei fu'jueiv ndortv jiex oc, mienh fu'jueiv ndortv mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac zorqv mbuo ndortv mbuo nyei fu'jueiv liuz, mienh fu'jueiv ndortv mbuo yaac haih gauh bieqc hnyouv deix mienh. Mbuo hiuv duqv mun nyei jauv ndongc haaix. Naaic hnangv nor nyei eix leiz naaic, buangh kouv naanc aqv, seix mbuo nyei sienx fim oc. Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'nyeic taux da'feix. Hnangv nor seix mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv buangh zuqc kouv naanc, haaix nyungc duqv longx naaic hungh hec gorngv ceng Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo mangc gaax dorh mienh zien sienx mv zien sienx naaic, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic yiem ninh mbuo maengc oc. Mangc gaax ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai, ninh mbuo gengh, ninh mbuo buangh zuqc deix naaiv seix ninh mbuo sienx fim, sienx ninh mbuo sienx fim nyei fai oc. Buangh zuqc kouv naanc mv daan hnangv, bun mbuo gauh bangc gauh bungx hnyouv Ziouv. Yaagorpc Sou, mbuo buatc Yopv nyei maengc oc, 40 zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Yopv 40 zaang oc, mbuo buatc oc, yie la'gaengv cuotv seix daaih, la'gaengv nzuonx seix. Ninh auv gorngv, Meih naaic ga'naaiv hngongx, houv liuz Tin-Hungh daix duqv niaa. Ninh doic daaih gorngv, Meih naaic zoux zuiz zuqc kouv haah. Daaih dongh wuov hnoi oc, ndortv nzengc ninh zinh zoih, ndortv nzengc ninh fu'jueiv. Maaih nduqc dauh auv zengc hnangv, dauh auv zanc-zanc gorngv hoic ninh. Mv zeiz gorngv orn ninh oc. Ninh nyei doic daaih taux muangx, mangc ninh, gorngv ziqv ninh, gorngv hoic ninh, zoux ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo buatc ninh buangh zuqc nyei kouv naanc oc, bun ninh gauh bungx hnyouv Ziouv, gauh bangc Ziouv. Nqa'haav setv mueiz oc, ninh gorngv, Ziouv aac, yie mv gorngv yietc joux waac. Yie zuiz-mienh gorngv, gorngv dorngc meih hnangv. Yie mv gorngv waac aqv. Waan nie mbung an jienv nyei nqorngv, Ziouv gunv gorngv aqv. Liuz mbuo buatc nqa'haav Tin-Hungh oc aengx ceix fuqv bun ninh. Mv baac mbuo buatc ninh buangh zuqc nyei kouv naanc oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh sin maaih baengc huv ziex nyungc juv zungv daaih mbiec ninh. Mv daan gorngv muoz-doic cien-ceqv mangc mv jiex ninh, ninh auv mangc mv jiex ninh, juv zungv mangc mv jiex ninh. Ndongc naaiv kouv oc, mv baac ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh. Mv daan hnangv oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, siouc kouv naanc nyei mienh aah, bun mbuo mv ceng-hlo zoux maux. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo mv maaih kouv naanc yiem mbuo maengc, mbuo mv maaih, mbuo mv zuqc buangh zuqc siouc kouv jauv yiem mbuo maengc nor, mbuo maaih ziex nyungc. Naaiv nor mbuo buatc maaih kouv naanc, Baulo ninh maaih ceix baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo zoux maux. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'cietv yiemc taux 10 yiemc ninh tov Tin-Hungh. Haaix nyungc nyei longx nyei nor mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo dorh ziex nyungc daaih ceng mbuo haiz oc. Mbuo mienh oc, Meiv Guoqv deic-bung taux mbuo mienh naaiv zorngv nduqc nyungc mbuo haih ceng, ceng Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv oc, bun mbuo maaih qiex maaih maengc maaih qangx haih taux naaiv daaih. Mbuo hnamv zaaic. 40 hnyangx ziangh hoc mbuo zungv hnamv zaaic taux naaiv hnangv nor. Oc, mbuo mv maaih nyungc horpc zuqc haih ceng duqv mbuo ganh nyei jauv, mbuo ganh qaqv, mbuo ganh ba'zeic. Oix zuqc ceng kaux Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo yiem zuiz buoz-ndiev dorh mbuo daaih bungx nqoi. Yiem zuiz dorh taux daaih oc, bun mbuo haih duqv sienx kaux Tin-Hungh. Yiem kouv nyei deic-bung bun mbuo haih duqv daaih njien-youh deic-bung. Naaiv Tin-Hungh nyei en hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc hnangv nor, kouv naanc yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo mv ceng-hlo, mv mangc taux mbuo ganh nyei maengc. Naaiv mbuo buatc oc, Baulo ninh maaih ceix hnangv nor. Mv daan naaiv oc, kouv naanc oc, bun mbuo gauh zuangv Yesu. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 18 yiemc mingh taux 11 yiemc oc, 8 yiemc taux 11 yiemc. Yesu siouc kouv, mbuo yaac zuqc siouc kouv, gauh zuangv Tin-Hungh oc. Duqv njien-youh naaic hungh hec gauh ceng, mv baac siouc kouv. Yesu ninh gorngv doz benx dauh baamh mienh zuqc siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh siouc kouv hnangv nor mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo ndaam ninh nyei mengh nyei mienh, mbuo hnangv nor mv siouc kouv. Duqv zipv Tin-Hungh nyei zien-zien nyei en nyei mienh, mbuo zuqc maaih buonc siouc kouv weic Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv oc, ninh gorngv mbuox norm jiu-baang yiem Fi^lipv^poi Sou, ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh ceix en bun mbuo naaic, mv daan gorngv mbuo haih fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong hnangv. Mv baac mv daan gorngv mbuo haih sienx ninh hnangv, mv baac bun mbuo maaih buonc haih diev kouv weic ninh. Duqv diev kouv weic Tin-Hungh, mv duqv funx gorngv, ov, naaic zoux haaix nyungc oc, hnamv mengh baeqc. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei. Tin-Hungh longc diev kouv nyei sic, mienh zoux hoic, zoux doqc nyei jauv daaih ceix mbuo nyei sienx fim, daaih sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh, gauh maaih, gauh wuonv yiem Tin-Hungh, gauh mv hanc baamh gen nyei jauv, gauh hanc taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei. Weic naaiv oc, Ziouv nyei waac gorngv oc, nor mbuo Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei. Ih hnoi yie gorngv nyei naaic mv zeiz gorngv mbuo siouc kouv weic zuiz nyei jauv, weic mbuo zoux nyei jauv, zoux zuiz nyei jauv siouc kouv. Yie mv zeiz gorngv taux naaic. Yie gorngv taux gorngv mbuo siouc kouv weic mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangx nyei, mbuo siou nyei, mv baac nzunc baav mbuo mv zuangx nyei, mbuo yaac zuqc siou. Mbuo mv zuangx nyei, mbuo zuqc siou weic zoux ei Tin-Hungh. Mienh zoux hoic, zoux doqc, nzorng, mv maaih a'hneiv mbuo. Naaiv hnangv nor ni oc, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix ni oc, mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo hnangv naaiv dau. Mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei duqv diev kouv weic Tin-Hungh. Zuqc diev kouv weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mienh zoux doqc, gorngv doqc, zoux hoic, ging-borqc, mbuo hnangv nor diev oc. Mbuo laengz zingh mbuo maaih buonc duqv ndaam Tin-Hungh nyei mengh, duqv ndaam norm mbuox gorngv heuc Yesu Mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Yesu ganh zuqc diev weic zoux horpc nyei sic. Ninh dunh yunh oc, zungv zuqc diev kouv weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv zeiz zoux haaix nyungc dorngc. Ninh mv dorngc haaix nyungc mienh oc, ninh mv zoux jiex zuiz. Mv baac ninh zuqc siouc kouv. Mbuo zuiz-mienh, mbuo zoux dorngc ziex nyungc, mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh naaic, funx duqv. Funx haih gorngv maaih dorngx gorngv taux gorngv, ov, naaic aqv. Mv baac weic mbuo nyei zuiz oc, mbuo daaih zuqc diev kouv. Mv baac nzunc baav mv zeiz mbuo nyei zoux nyei zuiz, mv baac mbuo zuqc diev mun diev kouv. Oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo zuotc mbuo nyei Zaangc Diex nyei nyungc, zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Mbuo gauh horpc zuotc Yesu oc, weic zuqc Yesu ninh diev mun diev kouv weic mbuo. Maaih deix mienh mbuo bieqc hnyouv dorngx oc, ninh gorngv duqv sienx liuz Tin-Hungh, duqv njien-youh nor, yiem naaiv seix zaangc mv maaih nyungc sic aqv. Mv maaih nyungc sic sinx ninh mbuo sienx fim, mv maaih baac ceix baqv ninh mbuo, bun ninh mbuo aax mv haih hlo. Ninh mbuo sienx daaih laaic duqv gorngv sienx liuz duqv nyungc duqv nyungc hnangv, sienx liuz mv duqv naaic nor ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Sienx liuz ih zingh hnoi mv duqv naaiv liuz nor tuix bouc mi'aqv, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv yietc liuz nyei maengc, yietc liuz caux Tin-Hungh yiem naaic, jaaix jiex bun mbuo oc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc, yie buatc nyei lungh ndiev oc, mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei. Mv gunv zoux longx nyei mienh oc, zuqc buangh zuqc kouv naanc. Mv baac buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv oc, mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax oc, corc mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc mbuo zaah gaax mbuo ganh. Mbuo diev kouv naaiv weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz fai? Corc mbuo zoux nyei zuiz nor mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz oc. Fai gorngv mbuo diev kouv naaiv mbuo mv zoux yietc nyungc oc, mv baac mbuo weic Tin-Hungh mbuo zuqc diev kouv. Se gorngv mbuo diev kouv weic mbuo ganh zoux nyei zuiz mbuo zuqc goiv hnyouv. Corc mbuo diev kouv oc weic Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mienh mangc mv jiex, mangc mv fangx mueic hnangv. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo zuqc a'hneiv nyei weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, juangc diev kouv. Mbuo horpc zuqc a'hneiv, mv dungx nyaiv, mv dungx namx hnyouv, mv dungx funx benx mv longx nyei sic, mv baac funx benx longx nyei sic, mbuo duqv buonc Tin-Hungh caux ninh diev kouv weic ninh. Weic Tin-Hungh nyei en oc, mbuo duqv njoux. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo yaac zuqc caux ninh diev kouv fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo duqv njoux liuz gaux nyei, mbuo zuqc diev kouv. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh aqv hnangv nor, yietv buangh zuqc mv dien seix hnyouv sic hnangv, zuqc diev mv duqv mi'aqv. Duqv njoux nyei mienh mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc diev kouv weic Tin-Hungh. Hipv^lu, sienx Hipv^lu nyei mienh ninh hnangv naaiv gorngv oc, fiev Hipv^lu Sou mbuox taux sienx Yesu nyei mienh, ninh gorngv diev kouv nyei ziangh hoc naaic, Hipv^lu sienx Giduc mienh ninh diev kouv oc, ninh gorngv mbuox ninh mbuo diev kouv mv duqv tuix bouc. Ninh gorngv maaih ziangh hoc meih mbuo dorng zuangx zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, Maaih ziangh hoc maaih deix zuqc mienh hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yaac mingh caux ninh mbuo juangc jienv diev. Meih mbuo yaac maaih hnyouv korv-lienh zuqc wuonx nyei mienh. Meih mbuo nyei ga'naaiv zuqc caangv nzengc. Meih mbuo a'hneiv diev weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo corc maaih nyungc gauh longx jiex yaac yietc liuz yiem. Hnangv naaic oix zuqc bungx laangc nyei sienx maiv dungx guangc, meih mbuo ziouc duqv zipv domh zingh nyeic. Ninh gorngv zuqc diev kouv weic Tin-Hungh. Yiem wuov naaiv mbuo mv ndortv haaix nyungc benx oc, mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev zuqc mienh caangv nzengc ninh mbuo ga'naaiv. Hnangv ih zanc ziex norm deic-bung oc, sienx Tin-Hungh mienh zuqc ninh mbuo caangv nzengc ninh mbuo ga'naaiv, zuqc mienh hoic, zuqc ninh mbuo wuonx loh, zuqc ziex nyungc oc. Mv baac mv duqv tuix bouc weic zuqc mbuo maaih nyungc dongh mbuo mv haih ndortv oc, mienh mv haih caangv mbuo nyei, maaih nyungc dongh mbuo zipv dorh yietc liuz yiem dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Naaiv hnangv nor nyei, diev kouv weic Tin-Hungh duqv nyei zingh nyeic yietc liuz maiv ndortv oc, yietc liuz yiem. Weic naaiv ninh gorngv meih mbuo ziouc duqv nyei domh zingh nyeic. Haaix nyungc domh zingh nyeic oc? Duqv caux Tin-Hungh yiem, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh mbuo buangh nyei kouv naanc nyei coc naaic, mienh hnamv zaaic oc. Mv baac sorng mbuo gengh weic Tin-Hungh zuqc kouv naanc, mbuo maaih baengh orn nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv. Weic naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ziex nyungc nyei. Mv baac yietc nyungc mbuo zuqc laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv diev kouv weic Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo duqv diev kouv weic Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo benx oc, mv norm hlaax nyieqc benx laengz zingh nyei hlaax. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo duqv laengz zingh weic ziex nyungc. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv diev kouv weic Tin-Hungh. Sorng mbuo mv zuqc diev kouv weic Tin-Hungh, mbuo mangc gaax yie zoux haaix nyungc mv duqv diev kouv weic Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo caux doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh zoux sic fih hnangv nyei fai? Ninh mbuo sai mv ging borqc mbuo fai? Fai gorngv mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh gorngv gan longx Tin-Hungh mienh naaic, zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei. Mv gunv mbuo haaix zoux longx baac maaih mienh waaic mienh, i muoz ganh oc, ninh gorx zorqv daic ndie-youz nyei, weic zuqc maaih dauh zoux longx, maaih dauh zoux waaic. Maaih dauh zoux longx zoux waaic naaic mv haih doix-diuc yiem ninh mbuo maengc. Zoux mbuo juangc jienv daux gaux oc, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Zaangc Diex Ziouv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo gengh mv fungc duqv gorngv, Zaangc Diex. Yie mbuo diev nyei gengh mv fungc duqv gorngv yaac beiv taux yie mbuo nyei gorx-youz yiem wuov ziex norm deic-bung. Yie mbuo jangx taux yie mbuo gorx-youz nyei Janx-Zei deic-bung, ninh mbuo zuqc wuonx loh, zuqc diev kouv, zuqc ndortv nzengc nyungc-nyungc, zuqc mienh caangv ninh mbuo nyei nyungc-nyungc. Jangx taux yie mbuo gorx-youz nyei Zong-Guoqv deic-bung, Zaangc Diex, ninh mbuo zuqc hoic, zuqc kouv, sienx Tin-Hungh mienh ndortv nzengc nyungc-nyungc. Mv daan hnangv, jangx taux yie mbuo gorx-youz yiem ziex norm deic-bung-huaang deic-bung, yiem Africa deic-bung, yiem Middle East deic-bung, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv zuqc zoux haaix nyungc, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo zuqc ninh mbuo jaang pitv guangc. Waaic nyei mienh daaih hoic ninh mbuo, zorqv nzengc ninh mbuo, ziangh biauv mienh, ziangh biauv mienh hnangv naaiv daix. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo gengh mv funx beiv taux dongh yie mbuo buangh nyei kouv naanc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac zaih dangh nziouv zanc yie mbuo sienx dingc gorngv yie mbuo yaac zuqc buangh nyei. Weic naaiv bun yie mbuo ging jienv hnyouv mbungh jienv, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv buangh mv deix kouv naanc naaiv sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gauh zuangv Yesu Giduc, bun yie mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh. Mv baac dongh yie mbuo mv gaengh buangh nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih ging jienv hnyouv, sortv duqv buangh nyei mienh, bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc, bun ninh mbuo gengh an gan jienv Ziouv mingh, Zaangc Diex. Ziouv zaux-mbiec caaiv haaix, bun ninh mbuo caaiv wuov, weic zuqc Ziouv diev kouv weic ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac diev kouv weic Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo yiem naaiv njaaux, yiem naaiv nyei mienh, yie mbuo gengh mv fungc duqv beiv aqv, mv fungc duqv gorngv aqv. Tov Ziouv orn yie mbuo gorx-youz yiem dieh norm deic-bung, dongh ninh mbuo gengh siouc kouv weic Ziouv nyei mbuox nyei mienh. Zaangc Diex, bun ninh mbuo mv daan gorngv duqv tuix bouc hnangv, mv baac bun ninh mbuo zoux nyungc zeiv bun taux yie mbuo, bun yie mbuo zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv diev kouv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.